Пасэрей ӏэщӏагъэхэм языхэз арджэн зэӏущэну хуэӏэрыхуэу адыгэм мащӏэщ диӏэр. Мащӏэми ахэр щыӏэхэу а ӏэщӏагъэр кӏуэдыжынкӏэ ущӏэгузэвэн хэлъыххэкъым. Иджыблагъэ Налшыч къалэ лъэпкъ музейм Мэзло Руслан щигъэлъэгъуащ и арджэнхэр. Руслан нэ лейкӏэ дригъэплъыжащ арджэным. Мыр ещанэу иужьрей илъэсищым зэкӏэлъыпыту утыку кърехьэ и щӏыгъэхэр. Гъэ къэс игъэлъагъуэми зы щӏэщыгъуэ гуэр хэлъщ. Гупсысэ щӏилъхьэкӏи нэхъ кууэ къещтэр. Куэд ӏей нэзмыгъэсауэ, куэд ӏей пысщэжынууэ си гум илът. Япэрауэ плъыфэм селэжьатэкъым, итӏанэ лэжьыгъэ гуэрхэр къезгъажьэ абыжым икӏи къарукӏэ схузэфӏэмыкӏыуэ и кӏэм нэс нэзмыгъэсуэ серие уэду кӏуэти, къэзгъэнауэ щыта. Арати, абыхэм куэдууи селэжьыжа. Арджэным и пасэрей щӏыкӏэри иджырей къэпсэлъэкӏэри нобэрей зэманым епхауэ щыплъагъунущ мы гъэлъэгъуапӏэм. Нэхурэ хуабагъэрэ къызыпкърыкӏ и щӏыгъэхэм я теплъэкӏи мэ къапихкӏэ узыӏэпашэ, дыкъэзыухъуреихь щӏыуэпсым къамылым ирита плъыфэр Руслан зэримыхъуэжам и щыхьэтщ а мэр. Цӏыхур зэрыӏэбэ, зэрыпсэу хьэпшыпхэр художественнэ ӏэщӏагъэу, искусствэ дахэу ди пащхьэ кърилъхьэжащ. Гупсысэ гуэр зыщӏэмылъи яхэткъым мы лэжьыгъэхэм. Дыгъэпсым къыхэхъуэпскӏыкӏ арджэныр къызэӏуихащ, къызэкӏуэцӏихащ Руслан. Арджэн къэс къапщтэу щытмэ, гупсысэ гуэр хэлъщ, ауэ нэхъыбэ дыдэуэ мы лэжьыгъэхэм сызэрелэжьар езы къамылыр и бзэр къэгъэпсэлъэным теухуауэ. Адрей лэжьыгъэхэм мис мыбы ипэ ита проектым къамылым и къэпсэлъэкӏэхэр зы лэжьыгъэ иныкъуэхэм дей нэхъ сигу ирихьатэкъым. Арати, абы теухуауэ абы ипкъ иткӏэ мы лэжьыгъэхэм нэхъыбэу куэду селэжьащ. Иджырей искусствэ, contemporary art куэду диӏэкъым. Ауэдэу къапщтэу щытмэ, цӏэ, цӏэуэ цӏыхуу щэ-плӏэ жыщцыфынура абыхэм я зыу Мэзло Русланщ. Абы ищӏ арджэнхэр зэрыщыта дыдэ арджэн хуэдэуи щытщ, адыгэм яӏэн хуэдэу. Езбы и лъагъуныгъэ гуэр, езбы и гупсэкӏэ гуэр хилъхьэу ещӏ. Сэ сэ къызэрыслъытэмкӏэ, дэ ди культурэр кӏуэтэн хуей, япэм зэрыщытам хуэдэуи къэнэжын хуей, ауэ щӏэ гуэр екӏуу ди гуп, ди адыгэ гупсысэ хэту, ауэ нобэрей зэманым екӏуу, нобэрей зэманыр къигъэщӏу зыгуэр диӏэн хуей. Абы абы теухуауэ мис мы арджэнхэмкӏэ, мис мы выставкэмкӏэ Руслан хэлъхьэуэ фӏы ищӏауэ къызолъытэ. Сэри искусствоведу щыткъым, теорием хэсщӏыкӏыу щыткъым, ауэ искусствэр сыт зиӏысыр? Искусствэр е уигу ирохь, е уигу ирихькъым. Сэ си гум, сигукӏэ соплъыф абы. Акъылы, мы арджэнхэм акъылы ягъэлажьэм, уи гура зыгъэлажьэри, искусствэ арауэ къызолъытэри, Руслан и лэжьыгъэхэр лъапӏэ ӏейуэ къысщохъу, иджыри къызолъытэ. Гъэ кӏуам Мэзлом игъэлъэгъуа арджэнхэр нэхъ зытеухуауэ щытар арджэным хищӏыхьа тхыпхъэм нэгъуэщӏ теплъэ иритынырат. Иджы плъыфэрщ нэхъ зытригъэщӏар. Мызэкӏэ Руслан игъэлъэгъуахэм ӏэкӏэ ищӏаи пхъащэкӏэ зэӏуищаи хэтхэщ. Дапхуэдэу мыхъуамэ, иджыри зэ Мэзлом и лэжьыгъэхэмкӏэ къигъэлъэгъуащ арджэным щӏэи гъуни зэримыӏэр, жыжьэ зэрыпхуэгъэкӏуэнур. Мыдейм дей езы фӏэлъ плӏимэ хъурейхэр псорикӏи ӏэкӏэ щӏауэ щытура. Итӏанэ плъыфэм теухуауэ, плъыфэм теухуауэ езы удзыфэ, езы къамылым и плъыфэ дыдэр къагъэсэбэпауэра, ауэ мис а къыщысхам гъатхэм къэсха къамылыр, бжьыхьэм къэсха къамылыр, ахэм я плъыфэр зыщхьэщыкӏыу хъуа. Абы щынэмыщӏкӏэ щызгъэгъум щыгъуэ жьауапӏэкӏэ схъуэжу, дыгъэкӏэ схъуэжуэ, абы щынэмыщӏакӏэ щӏы лъабжьэм щӏэту, апхуэдэурэ и плъыфэр зыщхьэщыдгъэкӏа. Абы щынэмыщӏакӏэ лэжьыгъэшхуэ тху хэтщ, ар уже пхъащэкӏэ щӏауэ. Абы ауэдабзэуэ удзыфэрэ хужьрэ зыхэтщ. Зыр жьауапӏэм гъэгъуауэ, зыр дыгъэм щыгъэгъуауэ. Ара. Я арджэнышхуэ жыхуэсӏэ пхъащэкӏэ щӏахэм абы плъыфитӏ хэтура. Мыдрей мытрадиционнэ хуэдэу, нобэрей зэманым интерьерхэм фӏэплъхьэну хъуну, къэбгъэсэбэп хъуну лэжьыгъэхэм уже плъыфэр нэхъыбэу къыхыхьа. Руслан гъэлъэгъуэныгъэ арджэным мызэ-мытӏэу иригъэкӏуэкӏа япэу сыкърихьэлӏэфауэрэ адрейхэм си нэ къикӏыу сыкъэмыкӏуэфурэ хъуа. Иджы си гугъам емылъытауэ гъэщӏэгъуэн дыдэщ. Дэ арджэну нэхъыбэу тлъагъуу щытар мис мо блыным фӏэлъу мокӏэ зыпэплӏийм ухуэкӏыхьу щытхьэра. Абы нобэ сурэт ищӏу жыпӏэн. Црым Руслан и сурэт щӏыкӏэхэм ещхьурэ зыгуэрхэр дэплъагъуу сыту щытщ, гъэщӏэгъуэнщ. Итӏанэ моуэ уригъэгупсысу зы дамыгъэ гуэрхэр, зы нэщэнэ гуэрхэр уи нэгу къыщӏигъэхьу моуэ ухишу щытщ гупсысэ гуэрхэм. Мыуэдэ лэжьыгъэ щӏыкӏэр япэу слъагъуурэ, лэжьыгъэ гъэщӏэгъуэну сигу ирихьауэ сыкъызэрыкӏуам сыщӏегъуэжакъым. Мобдей зы арджэн нэхъ си нэ къыфӏэнащ, моуэ уеплъмэ, уи нэр теплъазэу, узримыгъэплъу, жыпӏэн дыгъэм ещхьу, дыгъэм езым узригъэплърэ, атӏэ абы ещхьу моуэ зы дыгъэ еплъыкӏэ гуэр уэдэу узыӏэпишу мыр си унэ блэнджабэ фӏэлъарэ жыпӏэу. Итӏанэ мы тхыпхъэ щӏыпхъэ моуэ и щӏыкӏэ сытхэм ауэри сеплъари, си гугъэмкӏэ уи лъэпкъ дамыгъэри арджэнкӏэ къыхегъэщӏыкӏауэ уи блын унэм фӏэлъу ауэдэу игъэдахэу пщӏы хъуну ауэдэ гупсыси сигу къигъэкӏа. А ӏэщӏагъэм пылъ гугъусыгъу къомыр си нэкӏэ слъэгъуауэ сощӏэ, Руслан зэ зэрищӏым сеплъын, сэри зезгъэсэфыну пӏэрэ жысӏэри яужь сыщихьам щыгъуэ куэду згъэщӏэгъуа абы гугъуехьу пылъыр. Аращи, Руслан и лӏыгъэр а техникэ щӏын, а ӏэщӏагъэм и щӏыкӏэ къудейракъым зэпхар. А къамылыр къызэригъэпсалъэр, къамылым и теплъэ ищӏыр, зэрызэблидзэр, зэриухуэнхэр, арджэныр. Фӏыгъуэу щыӏэр Тхьэм къыбгъэдилъхьэ, и лэжьыгъэ гъуэгур лъэбакъуэ нэхъ инкӏэ, и къарури хэмыщӏу Тхьэм къригъакӏуэ. Нэхъ пасэрей щӏыкӏэм тещӏыхьауэ щытхэм сыхуэкӏуэжу щытмэ, иджыпсту зэманыр къыздэсым. Куэдкӏэ нэгъуэщӏуэ щыну къысщохъу, нэгъуэщӏ еплъыкӏэкӏи сыбгъэдыхьэну, щӏыкӏэкӏи сыт хуэдэ лъэныкъуэкӏи уже нэгъуэщӏу сеплъыну. Мы лэжьыгъэ нобэрей зэманым нэхъ къагъэсэбэп, нэхъ интерьерым хуэщӏа сытхэм ущелэжьым дей модрей лэжьыгъэм нэгъуэщӏу хурегъэплъ ухуей ухуэмейми. Лэжьыгъэ иджысту сщӏыхэр, ахэр сэ си дейкӏэ иджысту эксперимент гуэр хуэдэ селэжьурэ ара, щӏэ гуэр хэслъэгъуэн си гугъэуэ, си гум зэрызыхищӏэм хуэдэу сщӏыурэ мыр сщӏын хуей жыхуэсӏэ. Ауэ а лэжьыгъэжьхэми къэзгъэзэжыну сыхуей, абы щынэмыщӏакӏэ япэм щыгъуэ ящӏауэ щыта лэжьыгъэжьхэр сщӏыжу псори утыку къисхьэжыну сыхуей. Ари зы проектуэ сызэлэжьынхэм хызолъагъуэ. Проект гуэр пщӏауэ утыку щипхьам дей зыри зэрымыпщӏар, зыщӏыпӏи узэрынэмысар уигъэлъагъуж кӏэщӏу жыпӏэу щытмэ ара. Мыбы Руслан и ӏэщӏагъэу, арджэныщӏу, декоративно-прикладной искусствэм и хэт хуэдэу адыгэм хьэпшыпу зэрахьэу щытахэм щыщу, нэхъ къагъэсэбэпу, унэмкӏэ зэрахьэу, къазэрагъэсэбэпыр адыгэм и псэуалъэм илъу, ягъэӏылъми, сабий тралъхьэми, щыщӏалъхьэм зыгуэр тралъхьэми, ахэр псори адыгэм иӏауэ хьэпшыпщ. Иджы ар мы Руслан иджысту зэи дызэпсэлъауэ щытат Руслан. Арджэныр мыкӏуэдыжын щхьа, мы традиционный жыхуэтӏэм и пӏэм ижыхьауэ ду, и щӏыкӏэри къазэрыдгъэсэбэпу щытахэр хуэмурэ ӏуокӏыр. Уи унэм щызихъуэжкӏэ, уи унэм инагъыр, къызэрыбгъэсэбэпыр, ахэми теухуау арджэнми тӏэкӏу зегъэхъуэж жысӏэри дызэпсэлъауэ щытащ. Иджы а щӏалэр езыри художникщ дуней еплъыкӏэкӏи, художник еплъыкӏэу еплъу, абыхэм хилъхьэн хуейр художник задачэ игъэуву ищӏэн хуей зыгуэрхэр ищӏа. Абы нэмыщӏкӏэ мыбы интерьер жытӏынщи, интерьер ӏуэхухэм иджысту къекӏуэкӏым адыгэ унэр нэхъ цӏыкӏуу, нэхъ инагъкӏи сыткӏи, иджы щыӏэ унэхэр нэхъ инӏэ, нэхъ езым арджэныр ищӏэн хуей зыгуэрхэри зехъуэжри, абы къезэгъыу зыгуэрхэр зехъуэж. Модэу блынджабэм фӏэлъын жыпӏэмэ, а блынджабэ зыфӏэлъын хуейри нэхъ ину щытын хуейуэ, арджэнри нэхъ ину хэхъуэн хуейуэ. Абы игъэзащӏэр дахагъэм теухуауэ, зыгуэрым теухуауэ, абыи зыгуэрхэр хэхъуэн хуейуэ мэхъури, а задачэм теухуауэ Руслан иджысту къигъэлъэгъуащ арджэныр хыфӏэбдзэжын зэрыхуэмейр. Иджысту къекӏуэкӏ декоративное искусство жыхуаӏэм ӏей дыдэу фӏыуэ хэзагъэу зэрыхэзэгъэныр, тыншу зэрыхэзэгъэнри ар задачэу къигъэлъэгъуащ, езым къигъэлъэгъуащ мыбы лъэкӏыр, арджэным и лъэкӏыр епщӏэ хъунур, зэрыпщӏ хъунухэр гъуэгуу зыгуэру къигъэлъэгъуащи, абыкӏэ лъэкӏыныгъэшхуэ къигъэлъэгъуащ, ӏэзагъэ гуэрхэр къигъэлъэгъуащ. Сэ иджысту соплъри, мыр хъурейм хуэдэу зэрызэхэплъхьэнур дауэ, мис модэу а зэращӏу щытам къызгурымыӏуэу соплъри, абыхэмкӏэ сеупщӏыну сигу илъщ. Ар хьэлэмэт дыдэщ. Мис ауэдэу Тхьэм мы щӏалэр гъуэгу зытетыр гъуэгу хьэлэмэтщи, Тхьэм иригъэфӏакӏуэ, уэли хьэлэмэт хъуам и выставкэ. Арджэныр нэгъуэщӏыбзэкӏэ къигъэпсэлъэнымкӏэ Руслан сэбэп къыхуэхъуащ и щӏэныгъэр, живопись, композицие жыхуаӏэхэм зэрыхуеджар. Сэ зыри къэзгупсыскъым, псори езы арджэным къытекӏыжу щытуращ, жеӏэ Мэзлом. ӏэщӏагъэ кӏуэдыжар нобэ щӏэуэ къомыгъэпсэлъэжмэ, абы хуеплъэкӏыжынур мащӏэщ. Ар къыгуроӏуэ Мэзломи арагъэнщ арджэныр нэгъуэщӏыбзэкӏэ къэгъэпсэлъэным и къару псори щӏытриухуэр, емызэшыжу зы щӏэ гуэр лъыхъуэу. Дапхуэдэу мыхъуами, икӏэм-икӏэжым хьэзыр хъуа арджэныр куэдрэ зекӏуэнущ. Нэхъ дахэ хъууэрэ кӏуэн фӏэкӏаи и фэр кӏуэдынукъым. Дыщафэ нэхъ къыщӏыхьэу, нэхъ цӏууэ, къару нэхъ къищтэу макӏуэ.